Coronamut akiuussutissamik kapuuinerit ingerlanneqaleruttortut sumut killinnersut akiuussutissat pillugit tusatsiagarsorneq ilumuunngitsoq ilaatigut sammissallutigit Nakorsaaneqarfimmiit nakorsaq Paneeraq Noasen paasisaqarfigiuk. Suliffeqarfimmi ulloqeqqalivinnerani eqaarsaartalersimasut takusaqarfigereerutsigit nunatsinni politikkerinngorlaat pulaartoralugillu panigiit Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaqatigiinngortut oqaloqatigissavagut. Illeq toqqaannartumik marlunngornermi aprilip 27-anni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsivitsinnilu pulaartoraarput nakorsaq Nakorsaaneqarfimmiit Paneeraq Noasen, tikilluarit. Qujanaq. Aamma aallakaatitsinitta ingerlanerani Inatsisartunut ilaasortanngorlaat pingasut pulaartorujumaarpagut. Aammali arnat assammik arsarlutik Ilulissani pissartanngorniullutik aallartittut pillugit toqqaannartumik Ilulissanut attaveqarumaarpugut. Ullup qeqqanerneranilu eqaarsaaqatigiittartut aamma takusaqarfigissallutigit. Siullermik Paneeraq Noasen. Nunatsinni akiuussutissiinerit maannamut qanoq ingerlappat? Massakkut pitsaanerulerput. Illoqqortoormiormiut torrallaasorujussuupput. Kapitissinnaasut 88 procentii kapitipput. Kapitinngitsoortuluapput soorlu arnat naartusut, milutsitsisut, taakkua kapeqqusaannginnamik. Taavalu aamma aallaqqasut. Taakkua aallaqqasut tikeriaruni aamma kapitittussaassapput. Torrallaasorujorujussuupput taamatut inuiaqatigiinni taamatut illersueqataalluta taamatut takutitsineq kusanartorujussuuvoq. Aap, kikkunnukua kapitinneqaqattaartut? Tassa 18-ileereersimasut, naartunngitsut, milutsitsinngitsut, taakkuupput Moderna vaccinemik kapitinneqarsinnaasut. Sooruna taakkua siulliullugit? Tassa misissorneqarnikuuvoq Moderna 18-ileereersunuinnaq, mianersoqqissaarluta ila misissuisaramik, nalunarput pillugit. Taamaattumik taamaallaat 18-ileereernikut misissornikuuaat, taavalu takusinnaavaat 18-ileereernikut taakkua akiuussutissaq una ajorineq ajoraat, sapinngikkaat. Taava massakkut meeqqat akiuussutissamik aamma kapisarlugit malinnaaffigileruttorpaat, taava piffissaq takutissavaa qaqugu meeqqat tamaana aamma kapitissinnaassanersut. Aap. Sooruna taava taama pingaaruteqartigisoq akiuussutissamik kapitinnissaq? Ila una virusi nutaajuvoq. Taavalu assut sakkortulluni, coronavirus nalinginnaasuupput nuatsitsisarput, immaqa ukiorma ataaseriarluta nalaattarpugut, kisianni una coronavirus nutaajuvoq. Timitta nalulluinnaqqissaarpaa. Taavalu perulutsitsisarlunilu aamma toqqutigineqarsinnaalluni. Timit ilisarisinnaanngimmagu pingaaruteqarpoq akiuussutissamik kapitinnissaq. Taava timitta ilisarisinnaalissavaa. Ilisarisinnaaguniullu taava unitsipallassavaa perulussutigissannginatsigu. Aap. Massakkut tassa avannarpartilaassaagut, Iluliarmiummita akiuussutissamik kapineqarnissamik neqeroorfigineqarunik akuersissanerpat imaluunniit naamik. Tamanna pillugu suleqaterput Pauli Wiele Ilulissani innuttaasut ilaannik paasiniaavoq. Covid-19-imut akiuussutissiinerit nunatsinni pileruttorput. Avannaata Kommuniani tassa Qaanaami akiuussutissiinissat sapaatip akunnerata tulliani aallartissapput. Taassuma kingorna kujavariartorlutik Ilulissani juunip kingorna akiuussutissiisoqarnissaa naatsorsuutaalluni. Ilulissani innuttaasut Covid-19-imut akiuussutissaq qanormita isumaqarfigivaat? Siullermik ersigivara akiuussutissaq tusakkatsinni, nittartakkatsinni isigisatsinnillu Facebookikkut. Kisianni nakorsat oqaloqatiginerisigut ersiunnaartippaannga unnersuukkamikkut kapitissasugut. Uanga isumaqarpunga taanna akiuussutissaq ajunngitsumik nunatsinni atorneqaruni ajunngitsoq. Inuiaat ikittuinnaagatta aamma uatsinni illersortariaqaratta. Naluara. Nunatsinni kapitinnissamut isummat assigiinngitsorpassuupput. Naapitakkalu aperaakka kapitissanersut. Aap, kapitissuunga pissutigalugu hotelimi sulivunga. Aappaa kapitinnikuuvoq, uanga massakkut suli kapitinnikuunngilanga, kapitinnissaq soorunami imaat kalerrinneqassaguma kapitserusuppunga soorunami. Peqquneqaruma qunanngippat. Nunatsinni akiuussutissiisoqarnerata kingorna taqqatigut milittoortoqarnerarlugu toqusoqarnerarlugulu Facebookikkut tusatsiakkanik siammarterisoqarpoq. Tamannali ilumuunngitsoq nunatta nakorsaanerata Uumap sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Tusatsiakkanilli siammarterineq innuttaasut qanoq isumaqarfigivaat? Malinnaaffigisagakku qanorukkut aammalu TV-avis Danmarkimi taanna ajorinngilara aappaa ima akornutissaqanngimmat. Kisianni taanna aappaatigoqalaarlugu ima taqqakkut milittoorsinnaanermut ima ilialik. Assut naluara kia taanna ingerlaartissimanera. Eqqunngitsuliortut isumaqarpunga pingasuppallaamik siammarterivallaartut, neriuppunga SAK-kiimmullu tamannartaa takkukkaangatta ingerlaannaq siammarterilertaratta, kisianni neriuutigivara siammarterneqarpallaartassanngitsoq eqqunngitsut. Paneera, takuarput eqqunngitsunik paasissutissanik Facebookikkut ingerlaartoqarsimasoq. Taanna tamanna qanoq sunniuteqarpa inunnut? Ilimagaara amerlasuut ingammik pileruttormat kapitikkumanatik aalajangersimassasut. Taanna assorujussuaq uggornarpoq. Inuit qanoq peqqissusaat inuunerallu illersorniarlugu taama akiuussutissanik tunioraavagut. Taamaalilluni assorsuaq uggornarpoq taama pisoqarnera. Immaqa aamma eqqarsaatigineqarneq ajorpoq tamakkuninnga siaruarterisunit. Ila imaassinnaavoq una ersilersitaq kapitinngitsoortoq taanna pillugu. Imaassinnaavoq tunillatsikkut peruluttorujussuanngorsinnaasoq. Taava taakku tamakkuninnga siaruarterinermut akisussaaffimmik tigusineq taanna eqqarsaatigineqartariaqarpoq aamma kingunerluttorujussuusinnaavoq tassami inuiaqatigiinnut. Ila nutaarsiassaneeqattaarpoq ingammik TV-aviisini taanna kaput, akiuussutissamik kaput, AstraZeneca taanna pasineqarluni aanaartoortitsisinnaasoq taavalu taqqakkut milittoortitsisinnaasoq. Uagut nunatsinni ilissi atugarsi taanna. Suna taannaava immaqaluunniit allaanerua, nassuiaateqarfigilaarsinnaava? Ja. Nunatsinni atorpagut Pfizer-BioNTech taavalu Moderna. Taakkua akiuussutissat allaanerujussuupput AstraZenecaminngaanniit. Ukua akiuussutissat atukkagut arlaannik navianarsinnaasunik imaqanngillat. Taamaallaat virusip sannaata assinganik, RNA assinganik imaqarput, taava timitta ilisarisinnaalissavaa virusi. Ukua AstraZenecakkut virusimik imaqarput adenovirusimik atilik. Tassanngalu ilimagineqarpoq taanna peqqutaalluni taamatut assorujussuaq qisuariartoqartartoq inuit ilaa soorlu 40.000 kapitissimappat ataaseq taamatut qisuariarsinnaalluni. Kisianni nunatsinni taanna atornikuunngilarput, aamma atornavianngilarput, ukua Moderna taavalu Pfizer-BioNTech taakkua imakinnerupput taavalu aamma ulorianaratik taakkua taamaattumik atorpugut nunatsinni. Akiuussutissamik kapoorinersi ingerlallualeruttorpoq, Kujataaniuna susoqarsimasoq? Taanna naluarput, imaassinnaavoq ukua siaruartisimi paasissutissat eqqunngitsut siaruartinneqarput peqqutigalugit nangaasoqalersimasoq. Kisianni malunnarpoq inuusunnerit soorlu 18-29 ukiullit ikinnerussuteqartorujussuupput, taakkua akiuussutissamik immaqa kapitinnissaminnik immaqa soqutigisaqanngillat, naluara sooq, taavalu aamma uku inuusunnerusut. Kisianni qujanartumik utoqqaanerusut akiuussutissaq taanna tigulluartorujussuaq amerlanerpaarpaartaallu aamma kapitittarlutik. Kisianni aamma immaqa inuusut eqqarsartarsimassapput soorlu uagutsinnut uloriananngilaq. Kisianni pingaaruteqarami innuttaasut minnerpaamik 80 procentiisa kapitissimanissaat. Soorlu eqqarsaatigalugu naartusut kapiteqqusaanngitsut. Taakkua meeqqallu. Taakkua illersorniarutsigit inuit amerlanerpaat kapitissimasariaqarput. Taamaanngippat virusi ingerlaannaq siaruaatilersinnaagami. Aap. Taakku kapitinngitsoortut taakkua eqqaasatit, soorlu Kujataani assersuutigalugu kapitikkusunnatik agginngitsoortut periarfissaqaqqissappat? Ja, una Moderna vaccine tassa siunissami aamma massakkut atortuagassarput. Taanna atorlugu kapuisoqaqqissooq Kujataani maajip qeqqata missaani. Taava piffimmiikkaanni tassami Kujataaniikkuni kapuisoqarnerani taava peqqissimalluni kapitinngitsoorsimalluni kapitikkiartortoqarsinnaavoq. Okay. Taava kingusinnerusukkut aappassaa kapitikkumaarput. Aap. Innuttaasumik nunatsinni tamaavimmik qaqugu kapitereersimanissartik naatsorsuutissavarput? Naatsunnguamik. Ja, neriuppugut aasaq qaangiutsinnagu akiuussutissinneqarsinnaasut tamakkersinnaassallutigit, taakku 18-ileereernikut naartunngitsut, milutsitsinngitsut. Yes. Taamaalilluta coronamut tunngatillugu akiuussutissersuineq tamaanga killikparput. Oqaatigilaassavarput sapaatip akunnera allortarlugu corona pillugu paasissutissanik tunngasunik pulaartoqartarumaaratta. Maanna timersornerup silarsuaanut saassaagut arsarlu Ilulissanut miloriutissavarput. Arnat assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Ilulissani ippassaq aallartippoq. Maannalu toqqaannartumik attaveqarfigissavarput timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni TAAK-mi siunnersorti aamma Ilulissani pissartanngorniunnernut malinnaajartortoq Akutaaneq Kreutzmann. Aluu. Aluu. Akutaaneq, unamminerit ippassaq aallartipput, maannamullu unamminerit sisamaat ingerlavoq. Takusatit maannamut qanoq nalilersinnaavigit? Soorunami massakkorpiaq immaqa tupinnanngitsumik oqaatigiinnarpoq soorlu GSS-ikkut nipunik immaqa marlunnik massakkut siuaqqapput allanit naleqqiullugu. Kisianni inuusuttut uku kingulliit takkukkiartortut neriunartorujussuupput taama ingerlaannarnissaat. Kisianni massakkumut GSS-eqarpoq taavalu sinneri allat malinnaaniarsarapput soorunami. Kisianni maannakkumut inuusuttut uku eqqarsaatigisorujussuupput siunissami neriunaateqartut. Maanna pissartanngorniuttoqareerpat qanoq suliniuteqartoqassavamita? Aatsaat, paasinngitsoorpara. Maanna una pissartanngorniunnaappat qanoq suliniuteqartoqassava? Una pissartanngorniunnaareerpat arnat ukua Nuummi katersuunnissaat landstrænerillu nuna nallunnguaq sungiusaasorlu taakkua isumaginiarsarissavagut. Maajimi, juunimi taava aggustip naajartornerani neriulluta uku arnat Panamamut VM-imut anguniunnermut USA-mi ingerlanneqartussamut ilaasinnaassasut, corona soorunami taanna apeqqutaasorujussuuvoq. Kisianni uku katersuunnissaat arnat qaammatini tulliuttuni taanna pilersaarutaavoq. Unammisaqattaarnerit isiginnaartoqanngittaqattaareerlutik maanna isiginnaartoqartarput. Illit tamanna qanoq misigiviuk? Qanoq aatsaat paasinngitsoorpara kingulleq. Ila unammersuarnerit assigiinngitsut ingerlanneqartarnerini maannakkut kiisami isiginnaartoqarlutik GM ingerlanneqarpoq. Tamanna qanoq illit misigiviuk? Nuannersorujussuuvoq taamatut isiginnaaqqissinnaanngornikuulluni timersortunik. Taava neriuppunga qaammatit tulliuttut taamatut sukannerpallaartiginngitsumik isiginnaartut pineqassasut. Nuannersorujussuarmik arsartut takusinnaavagut aamma taakku isiginnaartut nuannaarutigigaat. Aamma tusartarpagut isiginnaartut soorlu alianaarlutik hallimi isiginnaariarrat. Taamaammat nuannersorujussuuvoq taamatut ilaalluni isiginnaartoqarsinnaasut. Uku isiginnaartut akiliisut 140-uunnaagaluarput kisianni soorunami aamma tusaasinnaagassi immaqa nipiliortitsilaartorujussuusarput. Assammik Arsartartut Kattuffianni TAAK-mi siunnersorti aamma Ilulissani pissartanngorniunnermut malinnaajartortoq Akutaaneq Kreutzmann, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, malinnaalluarinalu. Qujanarsuaq. Naggataatigut eqqaasinnaavarput tallimanngorpat arfininngorpat sapaatiuppallu Ilulissani unamminerit KNR 2-kkut malinnaavigineqarsinnaassammata. Paneeraq, sulinerup nalaani ilissi suliffissinni arlaatigut eqaarsaartarpisi? Naa, sulinerup nalaaniunngitsoq. Kisianni ataatsimiigiaraangatta immaqa sulinerup nalaani. Eqaarsaarnerunngilaq kisianni majuartarfikkoortuaannarpugut, ukua Namminersorlutik Oqartussat tårnersuani NC-mi. Fjerde sal, sjette sal tamakkua majuartarfikkoortuaannarpugut ilai elevatorertut. Aap. Taava suliniut 10.12 arlaatigut, tassa ulloqeqqalernerani tannequlit. Arlaatigut tusagaqarfiginikuuiuk, tusaamaviuk? Naamik tusaamanngilara kisianni takusarpara, qanoq, ilai allaffimmiut ilai pisuttuartartut ulloqeqqaleraangamik. Taanna torrappasitoorujussuuvoq. Qanoq iluaqutaasinnaava taamatut soorlu sulinerup nalaani ulloqeqqaliivinnermi 10 minutsit sioqqullugu aalatitsilaartarnissaq? Pingaaruteqartorujussuuvoq peqqissutsimut taamatut timi aalatittuarnissaa, minnerpaamik ullormut halv time aalasartussaavugut. Taava immaqa aamma soorlu aak qaratsatsinni ingerlallualertarami aamma taanna sulilluarnissamut aamma iluaqutaasassaaq aamma. Aap. Tassa Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaq Paneeraq Noasen, qujanaq pulaarsinnaagatsigut. Qujanaq. Ullormut timip aalatinnissaa piffissarujussuaq atorlugu pisariaqanngilaq, tamannami Qaqortup napparsimaviani sulisut suliffimminni minutsit quliinnaat atorlugit timertik aalatittalersimagaat paasiniaaffigilaarpagut. Nå. Så skal vi ud og gå lidt igen. Ja. Skal jo op på de 10.000 i dag. Ja, selvfølgelig. Ja, sådan. Qaqortup napparsimaviani sulisut aalanerunissaq anguniarlugu ulluni 14-ini allorneqarneqqusaanertik sapaatip akunnera ingerlassimalerpaat, taannaannaanngilarli. Dorthe Hallberg tuberkulosimut peqqissaasuuvoq, covid-19 pissutigalugu siorna mattussinerup nalaani isumassarsisimavoq. Og så så jeg sådan tilfældigvis, at de på Facebook, der lavede de Danmarkimi firma Idrætten Facebookikkut aaqqissuussisoq nalaatsornerinnakkut takuara. Aallartitartillu taasimavaat 10.12, tassa ulloqeqqanut tanneqqulit. Maanilu taamaaliorusulerpunga. Og det gjorde jeg så i lang tid. Firma Idrættenip aaqqissugaanik minutsini qulini eqaarsaartitsisarnerup nalaani Qaqortumeersumit peqataasoqartoq takusimavaat. Konkurrence. Suliniummullu peqataarusunnersullu Dorthemut apeqqutigisimavaat. Så sagde jeg, det vil vi gerne, men jeg skal have nogle kollegaer med på den. Peqataarusunnerarpunga, suleqatikkalu peqatiserigakkit Mira aamma Jesper qallunaat nalunaaqutaa malillugu ulloqeqqanut tanneqqulinngoraangat maani Qaqortumi napparsimavimmi eqaarsaaqatigiittarnermik aallartitsipput. Hvor vi har sendt fra en hel uge her fra sygehuset i Qaqortoq. Isumassarsiaq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiata taperserlugu Facebookikkut livertitsilerput. Ukulu Qaqortumi napparsimavimmi suleqatigiit eqaarsaartitsisoralugit. Ullormut qaangerniartartut. Napparsimavimmilu asaasut ningiuat Veronica Kielsen eqaarsaarnermut peqataasalerpoq. Pilereerpalillinga, 10 minutteerannguaq sapaatip akunnera siuliani ulloqeqqani misileriarlugu ferialerama. Ataasinngornermi pinngitsoornanga aamma aggertariaqarlunga ullut sisamat feriarama. Veronicallu eqaarsaartarnertik sunniuteqarnerarpaa. Malinniittorujussuupput sanneqqas nukiit atorneq ajorsimasat. Taavalu aamma ujallit taakku tasisaartas malugivarput suleqatikka aamma taamaapput. Taannaannaanngilarli. Misigisimasorujussuuara nunamukarusussuseq, angalaarusussuseq, kajungernarnerulernikuuvoq. Una 10 minutteeraanannguaq iluanni eqaarsaalaarneq timimik taamatut aallartissimanerat. Iluaqutaasorujussuuvoq. Suliffeqarfiillu allat minutsini qulini eqaarsaartitsisinnaasut Dorthep oqaatigaa. Altså, det kræver jo egentlig ikke så meget, fordi man kan gøre det på hvilken som helst arbejdsplads, hvis man har. Pisariunngilaq. Suliffeqarfimmimi sumiluunniit taamaaliortoqarsinnaavoq. Skypeqaraanni inimillu eqaarsaartarfigisinnaasumik peqaraanni minutsit 10 nuannerluinnartunngortinneqarsinnaapput. Få brugt sine muskler lige i 10 minutter, og så skaber det altså bare magi. Det gør det. Maanna tassa nutaanik pulaartoqalerpugut, tassa Inatsisartunngorlaat, partii Naleraq sinnerlugu Immanuel Nuku, Tasiilameersoq, utoqqatserpunga. Lars Poulsen Siumut sinnerlugu Kulussumeersoq, kiisalu Maria Simonsen Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartut ilaasortanngorlaat. Tikilluaritsi. Qujanaq. Inatsisartunngornersi kingusinnerulaartukkut tikikkumaarparput, massakkut timip aalatinnissaanut tunngasumik apersulaaqqaarusuppassi. Ilissi qanoq pingaartitsigaasiuk ullormut timissi aalatinnissaa? Maria. Pingaarneqartaqaat, kisianni uanga timersortorsuunnginnama. Kisianni gangikkut arpasaqattaartarpunga. Majuartarfikkullu, majuartarlunga, ammukartarlungalu. Illimmi Immanuel? Ukiut qulit qaangiupput timersorneq qimakkakkuli. Kisianni pisuttuarneq nuannarisorujussuuara asimi. Eqalunniarluta taavalu qaqqanut pisulluta taakku kisimik timersuutitut taasinnaavakka asimi pisuttuarneq. Illimmi Larsi? Tassa uanga pingaartittorujussuusarpara ullormut, qanoruna, allornerit aalajangersimasut, ugguuna nalunaaquttakkut anguniassallugit. Aap. Kiisalu aamma soorlu tuttunniarnerni, tuttunniarfinngunngilaartorlu, formigissalaarnera tamakkua. Taavalu ulluinnarni taanna pisunneq. Torrak. Aatsariva. Tassa ukioq 2030-mi nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaajussaagut, taama anguniagaqarpoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat. Meeraaqqeriveqarfinni, atuarfeqarfinni, suliffeqarfinni, utoqqaat illuini allarpassuarnilu timimik aalatitsinerulernissaq anguniarlugu kattuffik maanna pilersaarusiorpoq. Kattuffimmi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Ella Krødam aperaarput Qaqortumi napparsimavimmi sulisut minutsini 10-ni eqaarsaartarnerat qanoq igineqarnersoq. Jamen, det er jo super. Altså, det er fantastisk, da vi hørte om det. Og derfor var vi også Ajunngilluinnarpoq. Taamaattoqartartorlu paasigatsigu siammartereqataapallappugut. Dansk Firma Idrætsforbundip internettikkut siammarteralutik eqaarsaaqatigiinnermik aallartitsinerat isumassarsiorfigalugu iliuuseqarput. Sulisut minutsini 10-ni eqaarsaarnerminni kiagulaarlutik nuannisarput. Taassumali saniatigut aamma kikkut tamarmik qaqugukkulluunniit peqataaffigisinnaasaannik iliuuseqarput. Taamatullu ajornanngitsunnguamik iliuuseqarneq suliffeqarfinnut allanut isumassarsiorfiusinnaavoq. Får engageret på en nem, tilgængelig måde deres ansatte. Minutsit 10 sivisugisassaarpalunngillat, kisianni taamaalioqattaaraanni qanoq iluaqutaatigisinnaatigiva? Minutsit 10 iluaqutaasinnaaqaat, timikkummi aalanerinnaq pineqanngilaq, aammali sulisut ataatsimoorlutik eqaarsaaqatigiinnerat nuannersuutitsivoq. Timi ullormut nalunaaquttap akunnera ataaseq aalatinneqartassasoq innersuussutaavoq, sivikinerusunulli agguataarneqarsinnaalluni. Sulisut peqqissut nuannaartullu sullarinnerullutillu napparsimanikinnerusartut nalunngilarput. Taamaattumik minutsini 10-ni timip aalatilaartarnissaa iluaqutissartaqarluarpoq. Eqaarsaariaatsit assigiinngitsorpassuupput, amerlasuut timersortorujussuupput, ilaalli timersunngivissinnaasarlutik. Amerlanerusut timersornerulernissaat anguniarlugu qanoq siunnersuutissaqarpit? Timip sulisinnera aamma aalaneq pingaartittorujussuuarput. Timi aalatinniaraanni timersoqatigiiffinnut ilannguteqqaarnissaq pisariaqanngilaq. Timersoqatigiiffiit aaqqissuussaanerat torrassuuvoq, tamanulli tulluartuujuaannanngillat. Timimilli aalatitsisut amerlanerulissappata inuit inooriaaserisaat assigiinngitsut isiginiarneqartariaqarput. Qanorlu ulluinnarni timersornerulernissaat eqqarsaatigineqartariaqarluni. Assersuutigalugu meeraaqqerivinni perorsaasut sulinerminni timimik aalatitsineruneq qanoq atorluarsinnaavaat? Atuarfinnilu aamma timimik aalatitsineq ilinniartitsinermut qanoq ilanngunneqarsinnaava? Soorlu matematikkimi aamma eqaarsaarnermi. I princippet, så kan vi jo alle sammen dyrke motion. Tamatta timersorsinnaavugut. Soorlu timersortarfimmiinnaanngitsoq, immaqa aamma angerlarsimaffimmi timimik aalatitsinerulertoqarsinnaassasoq. Du kan tage, og det, som vi jo ser, det er jo, at Angerlarsimaffinni timimik aalatitsisoqarsinnaalluarpoq. Misissuinerit inernerini takusarparput piffissaalatsineq timersornissamut unittoortitsinerpaasartut ilagisaraat. Taamaattumik timersornerup ulluinnarsiutinngortinneqarnissaa pisariaqarpoq. Inuppassuittaaq suliffimminnik ilaquttaminnillu pingaartitsinerunertik pissutigalugu timersornermik tunulliussisarput. Taava soormi ilaquttat timersoqatigineqarunik. Assersuutigalugu pisuttuaqatigiittoqarsinnaavoq, apuserisoqarsinnaavoq aammali internettikkut malinnaavigineqarsinnaasut angerlarsimaffimmiit malinnaavigalugit timersortoqarsinnaalluni. Ammut tuersinnallarfigalugu niaqorsilu ammut. Ja, tassa takuarput Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata anguniagarigaa 2030-mi nunatsinni nunarsuaq tamakkerlugu aalanerpaanngorsimassasugut. Tamanna piviusorsiorpa, immaqa Lars akisuuk? Tassami qanoq pingaartigisoq oqallisigineqarluaruni piviusorsiortutut uanga takorloorsinnaavara, aamma pingaaruteqarpoq inuup peqqissusaa pingaaqimmat timip aalatinnissaanut. Suu, piviusorsiorpoq. Illimmi Immanuel, qanoq isumaqarpit? Tassa piviusorsiortutut aamma uanga isigaara inuiaqatigiit peqqinnerulernissaannut naalakkersuisut aamma anguniagaqartutut tusartuarpagut. Neriuppunga aamma tamanna iluatsissasoq 2030 angunerani inuit amerlanerpaat timiminnik aalanerulissasut. Maria, illimmi ukiut qulingiluaannanngorput 2030 tikinnissaanut. Piviusorsiorsoriviuk? Ja, qularnakulussinnaavoq. Immaqa kisianni tamaavissuatta tamatta ila. Aalanerulerutta una uani takutinneqartumi ullormut minutsit qulinnguilluunniit imminut pinngitsaalilaarluni aalatilluni. Immaqa anguneqarsinnaavoq, kisianni apeqqutaavoq aamma uuttuutisuut atorneqarnersut, uanga isummerfigiuminaatsippara anguneqarsinnaanersoq. Aa. Taamatut sulinerup nalaani eqaarsaalaartarneq qanoq sunniuteqarsinnaasorai? Ila aamma soorlu oqaatigineqartoq suleqatigiilluni aamma taamatut aalaqatigiilaarluni qitaasarluniluunniit arlaatigut imaat. Iliuuseqalaarluni soorlu iluaqutaassaqisoq aamma Inatsisartuni immaqa uagut taanna isuma eqqussinnaavarput ileqquliutsinniarsaralugu. Illit Immanuel, taanna illit takorloorsinnaaviuk soorlu ataatsimiinnissap nalaani nikuilaarlusi 10 minutsinnguaq aalalaarlusi? Ataatsimiinnerup nalaanninnaanngitsoq aamma suliffeqarfinni amerlanerusuni. Taava aamma suleqatigiilluarneq ingerlalluarsinnaavoq timersoqatigiittaraanni aamma ikioqatigiinneq. Lars, illit. Tamatta isumaqatigiissutissavarput siunnersuutigineqartariaqartoq. Ataatsimiinngilaat, ataatsimiinnaat immaqa eqaarsaalaarluta. Asuki. Tassami eqqartorneqarluaruni nittarsaalluarneqarlunilu soorunami iluatsissinnaavoq. Neriulluta Inatsisartut siulittaasuat isiginnaartoq imaassaaq pissanganassaaq tulliani ataatsimiilerussisoqassanersoq. Tassa eqaarsaarneq sammereeratsigu maanna politikkimut saassaagut. Ja, ilissi tassa Inatsisartunngorlaajuvusi. Inuunersi allannguuteqangaatsiarsimassaaq. Qanoq allanngortigaa, immaqa Larsiminngaanniit aallartittugut? Ja, soorunami allannguuteqarpoq. Ulluinnaat suliffigisimasami sungiusimasut ukiorpassuarni ingerlatat. Taamatut Inatsisartutut sulilernissamut allanngungaatsiarput. Oqallinnerit, suleqatigiinnerit, sorparujussuartigut allannguuteqartussaavoq. Timi aalatinnerullugu uanga suliffigisanni sulineruvunga. Taava maanna issianerullunga soorunami oqalunnerullunga sulilertussaavunga. Taanna allaasutigisussaava aamma. Aap. Sulerigaluarpit maanna illit taava massakkut Inatsisartumi iserninni tikillugu? Ja, tassa niuertuuvunga, angallatini tuniniaasarfimmi Grønlands Sprogcenterimi tuniniaasuunikuuvunga. Tuniniaasuuvunga. Taava massakkut issianerulissavit Inatsisartutut sulileruit? Tassa qularnanngitsumik. Tiimerpassuit ullormut issiasartussaassuugut oqallinnerni sulilerutta. Tassa qularinngilara issianerulertussaallunga. Illimmi imaanut qanoq inuunerit allanngortigiva Inatsisartunut iseravit? Allannguuteqangaatsiassooq ukiakkut ingammik. Uanga piniarnermik inuussutissarsiuteqartuuvunga. Taava sila sikorsuit tikinnissaata tungaanut angalaannaavittarpunga silaginneri tamaasa. Piniariarfimmiiginnaavittarlunga allannguutiginerpaassua ukiakkut maaniittussaalluni. Upernaakkut angalannginnerugama taanna uannut malunnaateqangaarnavianngilaq. Aap. Qularnanngilaq illup iluaniinnerulissasutit. Aappi. Maria, illit inuunerit qanoq allanngortigiva? Imannarujussuaq allanngortutut oqarsinnaanngilanga tassami allaffimmi ulluinnarni aamma sulisarama, qarasaasiap saavani atuarlunga, imaat soorunami allanngorput. Kisianni qujanartumik soqutigisarigakkit aamma nutaanik ilikkagassarpassuaqarmat tassa misissueqqissaarneq atuarnerlu. Taamaaginnassooq sulineq eqqarsaatigalugu. Kisianni soorunami sunniuteqarpoq imatut, ullaami unnuk ualimut imaattoq, ileqqut allanngussappat qularnanngitsumik makiaarnerusalerluni immaqa kingusinnerusukkut angerlartalerluni tamakku. Aap. Ukiut ilaatigut ataatsimiittartut nalunngilagut Inatsisartut upernaakkut ukiakkullu unnussuarmut. Taakkua malunnassaqaat. Kisianni akornanni nalinginnaanerusumik suliffittut pissuseqassasoq isumaqarpunga. Aap. Illit tassa qinersinermi 52-inik taaneqarputit, naalakkersuisunngortitsereernerullu kingorna aatsaat Inatsisartunut iserlutit, ilaasortaalerlutit. Inatsisartuniittussanngorlutit nalunaarfigineqaravit, qanoq misigivit? Tupaqaanga, tassami aamma annilaajummerpunga arraa. Tassami ilimaginngikkaluarakku soorunami immaqa. Anersaajallannarpoq aamma tupaallannarlunilu merseriummeraluarpara kisianni aamma suliassat nuannerunaqimmata aamma qujavunga, qujaammerpunga. Tassami asuliinnarsuaq qinigassanngortinnginnama. Massakkut taamaaliunngikkuma periarfissaqarnaviannginnama kingusinnerusukkut. Taamaattumik qujanaqaaq ilaasortanngorsinnaagama. Taama amerlanngitsigisunut taasiseqaraluarlunga. Tassa tusagassiortutut ukiorpassuarni aammalu tusagassiornermut ilinniarfimmi sulisimavutit ilinniartitsisuullutit. 1989-imiilli 92 tikillugu Ilulissani kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortaasimallutit. Politikerinngoqqinnissat qangali eqqarsaatigisarsimaviuk? Ilaana. Tassa taamani kommuniulluta Ilulissani misilikkakku kisianni misigalunga aamma tusagassiortuulluni ila soorunami inuiaqatigiinni pissutsinik soqutigisaqarluni. Tiguartinnartorujussuugami politikkimut. Tassa taamanikkut kommunalbestyrelsit ukiuni arfinilissuarni atagamik. Taamanilu nunatsinni aningaasarsiornikkut ajornartorsiortorujussuulluta nuna tamakkerlugu aamma kommunini. Taavalu kommunalbestyrelsip sivisuallaarujussuarmik atanerat kinguneqarnerlukkami. Taamaattumik taamani aamma inuusukaarsuugatta allanngortitseqataarusuttorujussuullutalu tassa uanga taamani aalajangerama qinigassanngortinniarlunga qinigaallungalu. Kisianni qinigaaffik tamakkerlugu kommuniunngilanga. Qinersisariaqartutut misigigama tusagassiortuussanerlunga naalakkersuinermilluunniit suliaqassanerlunga. Taamani tusagassiortuuneq qinerpara aamma peqqissiminngisaannarpunga. Taava oqartarama soraarninngoruma ajunngilaq, naalakkersuinermi suliaqaqqilerumaarpunga. Tassa eqquuppoq. Illimmi imaanut. Qinersinermi 161-inik taaneqarputit. Meeraallutillu politikkerinngornissat takorluugarisimaviuk? Taamaassimasinnaavoq. Meeraaninni silattorpunga politikki tusarnaarlugu Inatsisartut ataatsimiittut, arlaleriarlunga taamatut misigivunga. Meeraaninni soqutigalugu politikki tusarnaagarigalugulu. Taava ukiut kingulliit politikkimut pulajartorsimaarsimavunga. Taassuma kingorna aalajangerpunga politikkimut misiliiniarlunga. Arlaatigut soorlu inooriaatsitsinnissinnut ila ilissi tamassi Tunuminngaanneerpusi. Inooriaaseq ila kitaani allaanerujussuartut misinnartarpoq. Tamakku arlaatigut sunniuteqarsimappat taamatut aalajangerninnut? Aappi, sunniuteqangaatsiarsimapput pissutsit kitaani naleqqiullugu kangia, qanoq inissisimanera maannakkut. Taakku peqqutaavillutik sassarnikuuvunga, politikkerinngorusullunga allanngoriaqataarusullunga inuiaqatigiinni. Aap. Lars, illimmi? 170-inik taaneqarlutit Inatsisartunngorputit. Tallimanngormat ingerlaaqatigiinnersi qanoq ilinnut misinnarpa? Tassa soorunami tupinnaqaaq. Aamma inuunermi sinnattutut isigisimallugu piviusunngortoorluni tassani misigissuserpassuit assigiinngitsut atorpakka. Aamma siulikka politikkeriusimasut aamma eqqaamavakka. Taamaattumik takorluugaq piviusunngortoortoq taamatut misigalugu nuanneqaaq assut. Illimmi, Immanuel? Qanoq misigivit Inatsisartuni tassani tallimanngormat ingerlaaqatigiikkassi? Soorunami nuannerpoq misigisaq. Oqaluttuariuminaapput taannartaa kisiat nuannaarlunga misigivunga inuiaqatigiinni sullissinissannut piareerlunga Inatsisartoqarfimmi ingippunga. Maria, illit ukiorpassuarni tassa tusagassiortutut apersuisuusarlutit, massakkut apersorneqartartussanngorputit. Qanoq ippa? Allaassaqaaq. Apersuisalluni ajornanngitsuararsuuvoq akissutissanik nassaarsiortussaanani. Massakkut tassa nassuiaasussanngorluni, tunngavilersuisussanngorluni soorunami allaanerusaqaaq. Kisianni sungiusimavara aamma peqatigiiffinni suleqataasarama sulinera tamaat apersorneqartarlungalu merserinngilara. Aap. Tassa uterfigeqqikkumaarpassi, naggataata tungaatigut aperilaarusuppakkit qanoq piareersimaffigitigaajuk taamatut politikkeritut sassartarnissat? Misigisimavunga piareersimaffigisorujussuullugu, immaqa tassami kissaatigigakku aalajangeramali qinigassanngortinniarlunga tassa nalunngilara silarsuasunut pulaffigissallugu. Una eqqaalaarusuppara tallimanngormat misigisaq immaqa tupinnaqimmat tamatta taamatut pingaartumik uannut sinniisussaallunga kingullerpaallunga iserama. Ullup ingerlanerani arlaleriarlunga immaqa kammalaatima ilagigaanga oqarfigisarpara pussulaannga. Sinnattornerlunga piviusuunersorluunniit. Nalulertara ilaanni tupinnangaarmat. Aap. Nuannersimassaqaaq. Tassa uterfigeqqikkumaarpassi maanna kommunimi qinigaasut saalaassagatsigu. Tassa Qeqqata Kommunianut qinigaasut nutaat ilagaat Kirstina Olsen inuiaqatigiit ingerlaasiannik soqutigisaqarami qinigassanngortissimasoq. Kirstinap ataataa aamma kommunimut qinigaavoq, Kirstinallu qularinngilaa ataatami qinikkatut sulereersimanera namminerminut sunniuteqarsimasoq. Kirstina naapipparput. 38-nik ukioqarpoq, Kangaamiuni peroriartorpoq, ilinniartitsisuuvoq, Uini meeqqatillu pingasut Sisimiuni najugaqarput. Taavalu massakkut tassa politikkimut iserpunga. Pingaarsimavoq Qeqqata Kommuniani. Kirstine Olsen kommunimut qinersinermi 67-inik taaneqarami maanna Qeqqata kommunalbestyrelsiani nutaartanut ilaalluni kommunimi politikeritut sulisussanngorpoq. Ajornartorsiutinik takusaqarsinnaagaanni taavalu siunnersuutissaqaraanni, aaqqiissutissaqaraanni, inuit amerlasuut aamma taakku tarrarsorfigisinnaasaramikku ilaa soorlu uanga siunnersuuteqaruma taava arlallit isumaqaruni taanna isumassarsialaasoq taanna taava illoqarfiup iluani, kommunilluunniit iluani pitsanngorsaanermut atorneqarsinnaappat, taanna tassa sulissutiginiarlugu, ataatsimoorussamik inuit oqariartuutaat aallaavigalugit aamma taanna sullissisinnaaneq pillugu tassa kommunimut sassarnikuuvunga. Kirstine aperaara nammineq inuttut sunik soqutigisaqarnersoq qinikkatut sulinissamini nukittoqutigisinnaasaminik. Nuannarisaraakka inuttut ineriartornermut sammisut, inuttut nammineersinnaaneq, ineriartorneq, illoqarfiup iluani nutarterineq, illoqarfimmiuppat inuttut ineriartorneruppat tassa piorsaaneq, nutaaliorneq, taanna ilisarnaatigivara taavalu sulianni aallussilluartarnera. Kommunalpolitikeri kinaluunniit qinigaaffimmini sunniuteqarluni suleqataarusuttarpoq, ineriartortitseqataarusullunilu aamma Kirstine. Qeqqata Kommunia najoruminartuutikkusullugu tikikkuminartoq, inuuffigalugu nuannersoq. Taavalu uku aamma ammaassorusukkakkit soorlu periarfissanik assigiinngitsunik sulinermiuppat, takornarialerinermiuppat, allatut suliaqarneruppat periarfissanut taava ingerlanneqarsinnaasut taakku suleqataaffigerusullugit. Kirstinep ataataa Kangaamiormiu Barnabas Larsen aamma Qeqqata Kommunianut qinigaavoq, taamaalillutik ataataq panialu kommunalbestyrelsimi sulisussanngorput. Pissangagisorujussuuara, suleqatigiinneq aamma allaassagami ataataq panillu suleqatigiittarput soorunami ulluinnarni inuunerminni, kisianni aamma uani politikkikkut taanna aamma allaassagami suleqatigiinneq assut taanna iserfigissallugu pissangagivara. Kisianni aamma soorlu ataatsimiititaliani assigiinngitsuniit tussaagatta imaassinnaavoq arlaatigut soorunami naapiffeqartassaagut, kisianni aamma allatigut sunniiveqatigiiffissarput aamma ataatsimiititaliani allaniissaaq. Kirstinep ataataa politikkimi nutaajunngilaq, nunaqarfiup aqutsisuini qinigaavoq aammali siusinnerusukkut kommunalbestyrelsimut ilaasortaareersimalluni. Kirstinemut qanormita sunniuteqarsimava? Pinngitsooranit soorunami maligassiuivoq tassuuna. Peroriartorpunga suliaqartoq nunaqarfinni aqutsisutut. Sorpassuarnik suliaqartarpoq, ilaanni unnuit ilanngullugit ataatsimiisitsisarluni. Weekendiugaluarpat, unnuagaluarpat, ulluugaluarpat tassa tunniusimasorujussuuvoq nunaqqatinik sullikkusullugit. Tassuunakkut aamma soorunami piumassusermik tunivaanga inuiaqatigiinni sullisserusussusermut. Maanna toqqaannartumik Kangaamiunut attaveqarfigissavarput, aatsaannaq ilanngutassiami takusatta Kirstine Olsenip angutaa aamma Qeqqata Kommuniani Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsini ilaasortanngortussaq Barnabas Larsen. Ulluinnarni Nukaaraq. Aluu Nukaaraq. Aluu. Paniillu marluullusi kommunalbestyrelsimi ilaasortaalertussanngornersi paasigakku qanoq misigivit? Nuannersorujussuuvoq, taavalu aamma kingumut qiviarnarluni, peerutereersorpassuit takorloornarput. Asanneqaqigatta taava angajoqqaatsinnik aammalu sakinnikkunnik, taamaattumik eqqaamasaqarnaqaaq taamatut misigalugu. Aamma unamminikuugatta immaqa. Taanna aamma ajugaasoqarunanngilagut. Aap. Kommunalbestyrelsimi suleqatigilernissaa panigalugu qanoq innissaa takorloorpiuk? Nalunngilara inunnik sullissillaqqissoq aammalu isumassarsiullaqqissoq. Taamaattumik arlaatigut suleqatigisinnaanissaa naatsorsuutigilluinnarpara. Aamma tassami sutigut tamatigut anguniakkanut assigiinngitsunut angusaqaqatigiinniarnermi allat peqatigalugit suleqatigiittarnissarput qularinngilara. Arlaatigut illit politikkimi suliaqartareersimaninnut panivit sunnersimanissaa ilimagaajuk? Tassa taamaalloqarsinnaavoq, tassa mikisuusulli ukiut 40-nngaajalerpakka nunaqarfinni aqutsisuni ilaasortaallunga. Taamaattumik suliat angerlaattanngikkaluarlugit sumukartarnera nalusarunanngilaa taamanikkulli. Tassa meeraammat arlaatigut sunnersimassavat? Taamaasimasinnaavoq, angerlarsimaffitsinni politikki eqqartoqarneq ajoraluarparput, kisianni soorunami sumiinnera allallu nassuiartarnerani paasisarpaa qanoq suliaqartunga. Taava sumi tassami soorlu ataatsimiissimagutta sumi ataatsimiinnersunga. Tamakkua paasisarpaat. Politikkikkut perorsanngikkaluarpara immaqa taamaaqaraanni. Sulilerussimi arlaatigut soorlu qanoq immikkoortissinnaallugu eqqarsarpit panigalugu taavalu aamma suleqatiginissaa eqqarsaatigalugu? Uanga qilanaarivara, tassami. Marluulluta immikkoortitsisuunngilagut aamma suliagut aallaavigalugit sumiikkaluarutta sumullu sammigaluarpata, immitsinnut sullinnaviannginnatta. Sullissinissarput qulequttani assigiinngitsuni pisussaammat taakku aallaaviusussaapput. Politikkikkuunngikkaluaq arlaatigut soorlu suleqatigiittarnikuuisi siornatigut? Tassami peroriartornerani suleqatigiittuaannarnikuuvugut aammalu peroriarnerani ilinniartitsisunngornerata kingorna aamma uanga ilinniartitsisuugama tassuunakkut assigiinngitsuni attaveqaqatigiittuaannartarpagut ullut tamangajaaviisa taamaaqaraanni. Taamaalillusi immaqa aamma soqutigisasi assigiissimassapput. Tassa malequnngikkaluarpunga kisianni tassa aamma nuannerpoq taama angusarissaaraangata, angusaqaraangata qitornaq tulluusimaarnartaqaaq tuppallernartarlutillu. Tassa Qeqqata Kommuniani Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussaq Barnabas Larsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Uangalu qujavunga, qujanarlu. Taamaaliorisi. Yes, tassa pulaartutsinnut uteqqeriarutta. Qanoq Maria, tassa oqaatigereeratsitut 89-imi 92-imut kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimavutit. Taassumalu kingorna aamma tusagassiornerit silarsuaani uteqqillutit. Sulilerlutit. Taamani ilinnut qanoq issimava? Nuannerpoq, tassami ilinniagarigakku aamma soqutigisaralugu suleqqilernera nuannarivara. Aamma ilisimasakka amerlimmata, immaqa qinikkatut sulinerup pissusia pulaffigalugu qanoq iliortarnersoq. Ilikkarlugu aamma immaqa tusagassiortuulluni paasisat tamakkua iluatinnartorujussuupput. Aap. Nalunngilarput tassa tusagassiortut qalipaatersortussaanngitsut taavalu neutralimik, qanoruna illersugaqarnatik sulisussaasut. Taamanikkut ilinnut tusagassiornerit silarsuaani uteqqinninni ajornartorsiutaasimava? Ataasiakkaannguani soorlu immaqa pasillisoqanngikkaluarluni kisianni soorlu tusagiasaarutaasarpoq. Uanga annertoorujussuarmik taanna ajornartorsiutiginikuunngilara. Immaqa suliakka uanga tassa ilinniakkagut ajoqutaralugit illuinnaasiunngitsumik sulinissaq tamakku paareqqissaartorujussuugakkit allaalluunniit immaqa illuatungaatigut immaqa apeqqusiivallaartarlunga, illuinut soorlu. Partiiqatigisimasakka soorlu apeqqusernerusarlugit inuit isumaqassanngimmata ukua illersorikka. Ila taamatut suliat tungaatigut ajunngitsumik suligaanni apeqquserneqarnissamik pissutissaqarpallaarneq ajorami. Taanna uanga upperisorujussuuara nammineq misiginikuugakku. Aap. Emanuelli, illit kommunimut sassaravit, 229-nik taaneqarlutit Kommuneqarfik Sermersuumi aamma kommunalbestyrelsimi iserputit. Inatsisartunili aamma kommunalbestyrelsip ataatsikkut tassa ilaasortaasussanngorputit. Qanoq taanna sulinissaq takorloorpiuk? Naqqilaassavara kommunalbestyrelsimi isinngikkaluarpunga. Taava biiliprobe naalakkersuisunngornermini sulinngiffeqarnera uanga tigusussanngorpara maannakkut. Tassa piareersimalluinnarpunga aamma kommunalbestyrelsimi qilanaarpunga suleriaatsit aamma ilinniarnissaannut, qilanaarlunga ataasinngorpat kommunimukassaaga. Qanoq suleriaatsit ingerlasarnersut taakku tamarmik malinnaaffigiartorlugit peqataajartussaaga. Qanoq taava soorlu ataatsikkut taamatut suliarujussuit akisussaaffiginissaat illit anguniassamaarpiuk? Tassa uanga sulineq nuannarisorujussuuara, aatsaat ukiup aappassaa piniarnermi inuussutissarsiuteqarlunga misilippara maannakkut. Taava taassuma kingorna apersortinnginninni suliinnaavinnikuuvunga. Taava aamma atuarneq nuannarisorujussuuara piareersimalluinnarpunga marluullutik atorfiginissaannut, inuiaqatigiinni sullissinissannut nukissaqarpunga. Inuusuttuaraallutimmi arlaatigut politikkimik attuumassutilimmik suliaqarnikuuit immaqa politikkertarnikuuit? Naamik, aatsaat 2014-imi politikki pulaffigiartuaalerpara, meeraallunga tusarnaagarigaluarpara kisianni pulaffigiliippara aatsaat 2014-imi iseriartuaalerpunga politikkimut. Larsi, illimmi qanoq sulilernissat takorloorpiuk soorlu timitalerlugu immaqa oqaluttuarilaassagukku? Soorunami suliassaqaqaagut aamma qularnanngilaq assoroorumaarpugut, inuiaqatigiit atugaat eqqarsaatigalugit. Taamaattumik pisut aallaavigalugit sullitissaqqaarpugut. Taavalu aamma ilisarnaatigisorujussuusarpara nutaamik eqqarsarneq. Inuiaqatigiit qanoruna eqqarsariaaseqartut aallaavigalugit taamatut suleriaqqinnissaq takorluugarivaara. Taamaattumik qularnanngilara pisut massakkut aallaavigeqqissaarlugit ingerlariarumaartugut. Naggataata tungaatigut tamassinnut apeqqutigerusuppara politikkeritut suliassassinnik suut qilanaarinerpaavisigit, kina akeqqaarusuppa? Uanga akeqqaarsinnaavunga. Aap. Tassa inuiaqatigiinni pitsaanerpaamik angusaqarnissaq, taanna qilanaarinerpaavara inuiaqatigiit atugaannit oqilisaanissaq. Assersuutigalugu ineqarneq, suliffissaqartitsineq, neriuutigilluinnarpara tamatta angusaqarluarumaartugut politikkimi, inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit taakkuummatammi qinersisartut tatigisaminnik taasisut. Taavalu taasaat taakku kiffartuussisussaapput inuiaqatigiinni. Naatsunnguamik Maria. Uanga qilanaareqaara immaqa una angusinnaagutsigu inuit misigitillugit qinersilluarsimasut aammalu pakatsisinneqassanngitsut, inuit atugaasa siuarsarnissaannik oqalunnigut timitalissagigut neriooqaanga. Aammami taanna siunertaralugu ila massakkut sulissuugut aamma qilanaarivara suleqatigiinneq anginerusoq Inatsisartuni, anginerusup Inatsisartuni takunissaa, timitalernissalu. Aap. Larsi illimmi? Uanga qilanaarisorujussuuakka suleqatissakka, Inatsisartoqatikka maanna aallarteqatikka suleqatigilernissaat. Kiisalu nunatta ineriartorneranut minnerunngitsumik isorliunerusut. Soorlu uanga aggerfik assersuutigalugu, assersuutigissagaanni, tamakku eqqarsaatigalugit ineriartorneq malunnartumik ukatarineqarnissaa. Aap. Tamakkua sammineqarnissaat qilanaarisorujussuuakka. Aap. Sulilluarnissassinnik tamassi kissaappassi. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialissavarput, pulaartugut live-ikkullu oqaluussagut apersorneqartullu tamaasa qutsavigaagut. Sisamanngorpat kalaallisut atuarusussuseq podcastiliortartut nutaat sammisassatta ilagaat. Unnummut qujanaq isiginnaaqqinniarisi.